musolmanor maa boinain, ze Allaye tuáñrare rahám gorí, Allah góror bútot táibolla banaiyé. Aziya tuáñra góror bútot no tákor, no tákor. Górottún baáir óiyore kastomot zai, házar házar morotfuaindor uottú zodi uçí, dhoulóinor uore uçíyore kemramen zará asé, tará maiyafuaindor cúñçi zai marera kemra. Mari baade duror raái no de, socel midhiyar mazé tuli di, ó maiyafuaindor jomaat ól, tore agagura duniyailla lenda gorí felaiyé de no ne? Te zaiyóre laf óiye né gunári óiye? Allah bekkúnore hefazot gorouk. Toi ze honó cúndor zagar mazé zaito mone hoó, yá dán diye diya gírar baáire kúb cúndor lager, asóror baade bekkún berade juan ól. Mazé mazé kissú zai dán gúrattí ai selfi tuler, sóbi tuler, ki lade? Cúndor lade. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam jonnotor mazé berar berar, jonnotor bóle fuan mazé niu modelor, zettót mazé alok cánor cúndor jonnot dekí, Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uggúa lempra asé. Íba honnúa? Hozorot Jibrail alaihissalam. Jibrailore bóle kros gorí agottú jonnot yíanot goler goi, subhanallah. Etón foijjonto Jibraile sámne raikkí. Jibraile zikká za, ikká za. Yián zettót mazé beci cúndor lager. Allar nobi Jibrailore fissá félai di, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam zettót jonnot yíanor mazé goler goi, Jibraile bóle hoóde, "Ó bái Muhammad, óne ziyánor mazé goler goi, yíanor cúgudot ki leká asé soó sai." Huzur sallallahu alaihi wasallam saádde eçe leká asé de Umar ibne Khattab. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur namor mazé rejistar gorá. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozorot Umaror nam dekí zaibolla mone hoódde ze uggúa jus accíl, íba ekkumottot homi giyói, ar no za, zaito mon accíl, no zaiyóre duniyait táki giyé goi. Allar nobi duniyait tái jonnotor hotá, jahannamor hotá boyan gorédde thaimot Rosule hoódde, "Ó Umar, añí nizor suge Allah tui Umar Allah banaiyé de jonnot sai aiccí, sai aiccí." Mogor bútore zai saibolla beci arzu accíl, sai no fari. Hozorot Umar hoódde, "Ya Rosulallah, kiyá bútore kiyá no golo?" Allar nobi formadde, "Ó Umar, tuáñr nam funonor fuáñti fuáñti, tuáñr gairotor hotá monot uçí zaibolla cóuk accíl de, cóuk yián homi giyói, homi giyói. Etolla no sai aigí goi de." Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu sugor bone faní sári de hoódde, "Ó Rosul, duniyar manúic bekkúnolla zodi añí gairot dáileyó, ónolla añí gairot dáitam né, no sai ken aigíla goi, aigíla goi." Tóile mor muhútaram buzurgú dustú, ze Umaror somporke Rosule hoiyé de, añí baade zodi nobi óibar honó uggúa táito íba honnúa óito? Ze Umaror jonnot zodi Allar nobi duniyait táite sai aiccé de óile, e umor ibá dami boinné de kiyólla hoi faro né? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu zeéñtte Allar Habib Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore mari félaibolla górottu bair óiye, zaite zaite boinor góror zettór mazé foóñssi, boinor góror bútottu dai Kuranor awaz aiyér de, awaz ibá hanot fori. Kuran ibáye bóle Hozorot Umaror dilor mazé Allar nobilla ducmoni accíl de, kufiri accíl de, inore dilottún bair gorí Kurane bóle Kuranor nur, imanor nur ontorot dhúkai di, Hozorot Umarore eto boro tobkawala banai diye, subhanallah. دنیائے عدالت میں تیرے نام رہے گا، فاروق تیرا نام سے اسلام رہے گا۔ Tóile Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu zirottún hiru boinné de Kuranor zoriya. Kiyá? Kuran ibá hanor mazé fúnonor fúañti fúañti Kuranor bútore eén kepasiti asé de, Kurane dilor bútottún kufiri bair gorí, Kurane bóle manúic ibáre duniyar sobse dami banai de, subhanallah. Yára Kuran fúnile gunári óibo buli buzí, Kuranor hotá fúnile. Étolla nuaiyí diya duane duane biyakkún boói táikki de, Facebook solaidde. Ó musolmanor maa boinain, ze Allaye tuáñrare rahám gorí, Allah góror bútot táibolla banaiyé. Aziya tuáñra góror bútot no tákor, no tákor. Górottún bair óiyore kastomot zai. Házar házar morotfuaindor uottú zodi uçí, dhuloinor uore uçíyore kemeramen zará asé tará maiyafuaindor cúñçi zai marera kemera. Mari baade duror raái no de. Social midiyar mazé tuli di. Ó maiyafuaindor jomaat ól, tore agagura duniyailla lenda gorí félaiye de no ne? Te zaiyóre laf óiye né gunári óiye? Allah bekkúnore hefazot gorouk. Toi ze honó cúndor zagar mazé zaito mone hoó, yá dán diye diya gírar baáire kúb cúndor lager, asóror baade bekkún berade juan ól. Mazé mazé kissú zai dán gúçat tíyai selfi tuler, sóbi tuler, ki lade? Cúndor lade. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam jonnotor mazé berar berar, jonnotor bóle fuan mazé niu modelor, zettór mazé alok cánor cúndor jonnot dekí. Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uggúa lempra asé. Ibá honnúa? Hozorot Jibrail alaihissalam. Jibrailore bóle kros gorí agottú jonnot yíanot goler goi, subhanallah. Etón foijjonto Jibraile sámne raikkí. Jibraile zikká za, ikká za. Yián zettór mazé beci cúndor lager. Allar nobi Jibrailore fissá félai di Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam zettót jonnot yíanor mazé goler goi. Jibraile bóle hoódde, "Ó bái Muhammad, óne ziyánor mazé goler goi, yíanor cúgudot ki leká asé soó sai." Huzur sallallahu alaihi wasallam saádde eçe leká asé de Umar ibne Khattab. Hozorot Umar rodiyallahu taala anhur namor mazé rejistar goraiya. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame Hozorot Umaror nam dekí zaibolla mone hoódde ze eggúa jus accíl, íba ekkumottot homi giyói, ar no za, zaito mon accíl, no zaiyóre duniyait táki giyói. Allar nobi duniyait tái jonnotor hotá, jahannamor hotá boyan gorédde thaimot Rosule hoódde, "Ó Umar, añí nizor suge Allah tui Umarolla banaiyé de jonnot sai aiciya, sai aiciya." Mogor bútore zai saibolla beci azu accíl, sai no fari. Hozorot Umar hoódde, "Ya Rosulallah, kiyá bútore kiyá no golo?" Allar nobi formadde, "Ó Umar, tuáñr nam funonor fuañti fuañti, tuáñr gairotor hotá monot uçí zaibolla cóuk accíl de, cóuk yián homi giyói, homi giyói. Etolla no sai agi giyói de." Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu sugor bone faní sári de hoódde, "Ó Rosul, duniyar manúic bekkúnolla zodi añí gairot dáileyó, onolla añí gairot dáitam né, no sai ken, aigila goi, aigila goi." Tóile mor muhútaram buzurgú dustú, ze Umaror somporke Rosule hoiyé de, añí baade zodi nobi óibar honó uggúa táito íba honnúa óito? Ze Umaror jonnot zodi Allar nobi duniyait táite sai aiccé de óile, e Umar íba dami boinné de kiyólla hoi faro né? Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu zeéñtte Allar Habib Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamore mari félaibolla górottu bair óiye, zaite zaite boinor górot zettót mazé foóñssi, boinor góror bútottu tái Kuranor awaz aiyédde, awaz íba hanot fori. Kuran íbaye bóle Hozorot Umaror dilor mazé Allar nobilla ducmoni accíl de, kufiri accíl de. Ínoré dilottún bair gorí Kurane bóle Kuranor nur, imanor nur ontorot dhúkai di, Hozorot Umaroré eto boro tobkawala banai diyé, subhanallah. دنیائے عدالت میں تیرے نام رہے گا، فاروق تیرا نام سے اسلام رہے گا۔ Tóile Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu zirottún hiru boinné de Kuranor zoriya. Kiyá? Kuran íba hanonor mazé fúnonor fuañti fuañti. Kuranor bútore eén kepasiti asé de, Kurane dilor bútottún kufiri bair gorí, Kurane bóle manúic íbaré duniyar sobse dami banai de, subhanallah. Yára Kuran fúnile gunári óibo buli buzí, Kuranor hotá fúnile. Étolla nuaiyí diya duane duane biyakkún boói táikki de, Facebook solaidde. Imam Abu Hanifare zeén mone hoó eén, Imam Abu Hanifare zeén san bóle galali gorér, fise fise zar, ki gorér? Galali gorér, bura ára hoór diri, bura ára hoór, galali gorér, gorér, gorér. Imam Abu Hanifa rahmatullah alaih óiyo no hoó, juab no de, subhanallah. Honó kisimor ki no der? Juab no der. Zaite zaite gáñçar duarot giyé, Imam Abu Hanifa rahmatullah alaih tíyai deikké. Imam Abu Hanifa rahmatullah tíyai hoódde, tíyai erar fuaibá hoódde, "Uzur, etón fán galali gorídde, tuñí kissú no hoór, yá tíyai ká táila? Tíyai ká táikko?" Etónor mazé Imam Abu Hanifa hoódde, "Ó juan fua, tui añáre etón fán galali goijjós, tui cánti faiyós, Yá aññí zodi górot golir goi de óile, tui añáre galali gorí no faribi. Tui de asé zedin galali gorá forer gorí félaiya, tui galali gorí zodi cánti fo de óile, aññí zodi górot golir goi de óile cánti yián no fabi. Etolla buli tottú zedin mone hoó edin galali gorí faribi. بو حنیفه بود امام باصفا، آن سراج امتان مصطفی. Mor muhtaram buzurg dustó, keén Allar woli, ei Imam Abu Hanifa rahmatullah alai. Eto boro Allar woli de, manúic ólore zettót mazé nas ganor fotuwa diyé, nas gan no goijjó, háram, eén hoiyé, ar hodún bóle dóijjo dóri keén goijjé, beccá maiyafua uggúa biraiyé. Beccá maiyafua mani buzó né ze? Bazar uggúa maiyafua ari, ki maiyafua? Bárathi maiyafua, thiañ ze de, taró zagói de, éilla bárathi maiyafua uggúare birai, e gunda óle, kiyá? Imam Abu Hanifa rahmatullah alai nas gan háram hoiyé de tolla, najaiz hoiyé de tolla, illa de asé gom no hoiyé de tolla. Imam Abu Hanifa rahmatullah alair fise fise zar, Imam Abu Hanifare zeén mone hoó eén, Imam Abu Hanifare zeén san bóle galali gorér, fise fise zar, ki gorér? Galali gorér, bura ára hoór diri, bura ára hoór, galali gorér, gorér, gorér. Imam Abu Hanifa rahmatullah alai óiyo no hoó, juab no de, subhanallah. Honó kisimor ki no der? Juab no der. Zaite zaite gáñçar duarot giyé, Imam Abu Hanifa rahmatullah alai tíyai deikké. Imam Abu Hanifa rahmatullah tíyai hoódde, tíyai erar fuaibá hoódde, "Uzur, etón fán galali gorídde, tuñí kissú no hoór, yá tíyai ká táila?" Tíyai ká táikko? Etónor mazé Imam Abu Hanifa hoódde, "Ó juan fua, tui añáre etón fán galali goijjós, tui cánti faiyós. Yá aññí zodi górot golir goi de óile, tui añáre galali gorí no faribi. Tui de asé zedin galali gorá forer gorí félaiya, tui galali gorí zodi cánti fo de óile, aññí zodi górot golir goi de óile cánti yián no fabi. Etolla buli tottú zedin mone hoó edin galali gorí faribi." بو حنیفه بود امام باصفا، آن سراج امتان مصطفی. Mor muhtaram buzurg dustó, keén Allar woli, ei Imam Abu Hanifa rahmatullah alai. Eto boro Allar woli de, manúic ólore zettót mazé nas ganor fotuwa diyé, nas gan no goijjó, háram, eén hoiyé, ar hodún bóle dóijjo dóri keén goijjé, beccá maiyafua uggúa biraiyé. Beccá maiyafua mani buzó né ze? Bazar uggúa maiyafua ari, ki maiyafua? Bárathi maiyafua, thiañ ze de, taró zagói de, éilla bárathi maiyafua uggúare birai, e gunda óle, kiyá? Imam Abu Hanifa rahmatullah alai nas gan háram hoiyé de tolla, najaiz hoiyé de tolla, illa de asé gom no hoiyé de tolla. Tor dhoilla mazi duniyair mazé beci din tiki tái no faribi. Ferunor dhoilla zalem zodi duniyair mazé beci din tiki tái no fare de óile, tor mazir komota in beci din no solibo. Imamor loi mazir komota no das. Yá mazir komota daháito saá de hare de? Imamore de hare? Imamore de kiyá? Imame nas ganor birudde hoiyé de tolla, imame zuwa kélar din hoiyé de tolla, mazir pawar imamor fiçor uore solaito zodde, Allah Robbul Alamin beci din zalem ólore suzuk no deya, Allah bole zalem ólore cómo de, Allah bole sári no de, subhanallah. Yá mor muhtaram buzurg dustó, Imam Abu Hanifa rahmatullah alai ganor birudde zettót mazé fotuwa diyé, kiyór birudde? Nas gan háram, nas gan musolmanolla jaiz nái, eén hoi zettót mazé Imam Abu Hanifa rahmatullah alai ki diyé? Fotuwa diyé. Juan ól bole nas gan sói yattún hóraf lager né gom lager? Hóraf lager de no né? Ítara bole Imam Abu Hanifa rahmatullah alair fisa foijjé. Kiyé foijjé de? Imam Abu Hanifa rahmatullah alair fisa fori, Imam Abu Hanifa rahmatullahi alai eddin madrasattu górot zar, biyadob sele uggúa, biyadob iri, zibar zormo thík nái, illa bole biyadob uggúa hoódde óile, tor sóri get of diyum. Ó mazi, tor dhoilla mazi duniyair mazé beci din tiki tái no faribi. Ferunor dhoilla zalem zodi duniyair mazé beci din tiki tái no fare de óile, tor mazir komota in beci din no solibo. Imamor loi mazir komota no das. Yá mazir komota daháito saá de hare de? Imamore de hare? Imamoré kiyá? Imame nas ganor birudde hoiyé dé tolla, imame zuwa kélar din hoiyé dé tolla, mazir pawar imamor fiçor uore solaito zodde, Allah Robbul Alamin beci din zalem ólore cúzuk no diya, Allah bóle zalem ólore cómo de, Allah bóle sári no de, subhanallah. Yá imar muhtaram buzurg dustó, Imam Abu Hanifa rahmatullah alai ganor birudde zettót mazé fotuwa diyé, kiyór birudde? Nas gan háram, nas gan musolmanolla jaez nái, en hoi zettót mazé Imam Abu Hanifa rahmatullah alai ki diyé? Fotuwa diyé. Juan ól bóle nas gan sói yattún hóraf lager né gom lager? Hóraf lagedde no né? Ítara bóle Imam Abu Hanifa rahmatullah alair fisa foijjé. Kiyé foijjé dé? Imam Abu Hanifa rahmatullah alair fisa fori. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alai eddin madrasattu górot zar, biyadob sele uggúa, biyadob iri, zibar zormo thík nái, eilla bóle biyadob uggúa. Imam Abu Hanifa rahmatullah alair fise fise zar, Imam Abu Hanifare zeén mone hoó en, Imam Abu Hanifare zeén san bóle galali gorér, fise fise zar, ki gorér? Galali gorér, bura ara hoór diri, bura ara hoór, galali gorér, gorér, gorér. Imam Abu Hanifa rahmatullah alai óiyo no hoó, juab no de, subhanallah. Honó kisimor ki no der? Juab no der. Zaite zaite gáñçar duarot giyé, Imam Abu Hanifa rahmatullah alai tíyai deikké. Imam Abu Hanifa rahmatullah tíyai hoódde, tíyai erar fuaiba hoódde, "Huzur, etón fán galali gorídde, tuñí kissú no hoór, yá tíyai ká táila?" Tíyai ká táikko? Etónor mazé Imam Abu Hanifa hoódde, "Juan fua, tui añáre etón fán galali goijjós, tui cánti faiyós. Yá aññí zodi górot golir goi dé óile, tui añáre galali gorí no faribí. Tui de asé zedin galali gorá forer gorí félaiya, tui galali gorí zodi cánti fodde óile, aññí zodi górot golir goi dé óile cánti yían no faibí. Etolla bóli tottú zedin mone hoó edin galali gorí faribí." Bu Hanifa bud imame basafa, asi raje ummatane Mustafa. Mor muhtaram buzurg dustó, keén Allar woli, e Imam Abu Hanifa rahmatullah alai. Eto boro Allar woli dé, manúic ólore zettót mazé nas ganor fotuwa diyé, nas gan no goijjó, háram, eén hoiyé, ar hodún bóle dóijjo dóri keén goijjé, beccá maiyafua uggúa biraiyé. Beccá maiyafua mani buzó no ze? Bazar uggúa maiyafua ari, ki maiyafua? Bárati maiyafua, thiañ ze de, taró zagói de, éilla bárati maiyafua uggúare birai, e gunda óle, kiyá? Imam Abu Hanifa rahmatullah alai nas gan háram hoiyé dé tolla, najaiz hoiyé dé tolla, illa dazin gom no hoiyé dé tolla. Emma de bóle nobi banaibor táito bóli, Allah Hozrot Umar rodiyallahu taala anhure nobi banaito, subhanallah. Nobi banaibor táito bóli Umorore banaito diya. Tóile buzá zadde Hozrot Umar rodiyallahu taala anhur bútore nobi bononor solahiyot yián asé, subhanallah. E Umar rodiyallahu taala anhu ibá eén dami ká boilló? Ze Umaror somporke Rosule formaiye, Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam cóbe Meraj gil de thaimot jonnotor mazé giyé, jahannamot giyé, jonnotor mazé giyé de, jonnotor mazé berar, jonnotor mazé berar, berar, jonnotor bóle mazé, jonnotor bilding ólor bútore eén hodin notun modelor bilding dahá zar, ziyán bóle oinno gínottún bare dhabol cúndor, subhanallah. Ze honó cúndor zaga dekíle zaito mone hoó né no hoó? Yára Rohingya zati zará así, Koksabazar zai no farir, Sitang bic ot zai no farir de etolla. Idda forikká beggún zaigói de hoçé? Kasthom. Kiyá? Añár Allaye cúndor zaga yían de yátolla. Kasthom hoóde zaga yíanor mazé alem ó za, juan ó za, bura ó za, maiyafua ó za, morotfuain ó za, cúndor de yátolla. Eén no ze? Maiyafuain hodún zai zai dhúloinor uore uçí giyói de. Mor muhútaram buzurgó dustó, ze maiyafua burha gat di baade házar házar morotfuaindor uottú uçí zodi dhúloinor uore uiththé de óile, maiyafua íbaré yíane dóijje né? Keén hoó ze? Allah Robbul Alamin maiyafuaindóre dhúloinor uore uçíbolla banaiyé né, náki góror bútore táibolla? Ki zolaidde? Ó musolmanor jomaat ól, Facebook etodin solaiyó ocubida nái. Ze zagar mazé Kuranor hotá soler, éilla ekkán mojlisot no zai zodi, duanor mazé boi boi zodi añára Facebook solaidde óile, Allah Robbul Alamin kiyamotor maçor mazé aññí edde onore dóribo. Allah añára beggúnore e Kuranor hotá funibolla olfo cómore kurbani di mojlisot aiyóre imanore taza goríbolla beggúnore toufik dan gorouk. Alhamdulillah, añár agottún añár dase sóñço bái Soidul Hok báiye kúb cúndor gorí olfo thaimot boyan goijjé. Aññí yó muktasor thaim loiyóre duwá uggúa Kuran Córifor ayat foijjí. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ogona hádis ólor bútottún duwá hádis córif telawot goijjí. Allah zodi toufik dedde óile inore cámne rakí olfo thaimot duwá loi bidai diyum bóli acá gorír. Incáallah, añára zará aiccí céc foijjonto fúniyóre duwá loi zai faijjum né, incáallah. Allah beggúnore dóijjo dóri soboror sáñte fúniyóre zaibolla toufik dan gorouk. Añára ze zagat así yián óilde duniya. Duniya yiánor mazé honó uggúa manúic táiyo nofaré, tái noó faribóu. Kiyá? Duniya yián asól thíkana noó de étolla. Duniyar háyat yiánor bóle mesal, zeilla niki uggúa faik ek faárottú uri arek faárot giyé. Arek faárot zaiyóre de asé dhéil ammá de boiccé 1 minit otóba 2 minitolla. 1 minit, 2 minit fore zai abbar íntu urhan mari arekkán zagat zagói. Tóile 2-1 minitor fore zai ze gasór dhéilat boiccíl, gas íbaré ki di féle? Sári di féle. Yá yó mor muhútaram buzurgó dustó, Allah Robbul Alamin aññí edde onore ze háyat tán dan goijjé, háyat yiánor mesal ó zeilla niki uggúa faik uri aiyóre gasór dhéilar mazé boicé, boiccé de cómo yiánor cómo zeddúr, eddúr cómo loi Allah bóle aññí edde onore duniyair mazé fathaiye. Duniya yiánottún eddin ne eddin añára beggúnottún duniyai sáriyoré zagói foribó. Duniya yián táke de zaga noó. Duniya yiánor mazé bóle táibolla saitó bóli uggúa zat tái faittó. Íba óilde Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, subhanallah. Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoódde íba ehón duniyait asé né? Nái. Allah Robbul Alamine zedún manúic duniyair mazé fathaiye, Nobi hoó, ummot hoó, musolman hoó, kafer hoó, honóggua maincóre duniyait táibar ofar bóle Allah kiyóre no de. Mogor Allar nobire ofar yián dil. Hozorot Jibrail alaihis salatu wassalam edde Rosulor hañsé aái hoódde, "Ya Muhammad, isma cita." Ó nobi, onottú zodi duniyair mazé táibolla mone hoó, Allah tuáñlla cúzuk yián raikké, tuáñttú zetodin táito mone hoó, duniyair mazé tái faribá. Zetodin mone hoó, etodin duniyair mazé zibon zabon gorí faribá. Mogor tuñí diba de cómoi yiánor baade, "Isma cita fa innaka mayyitun." 1000 bosór táito mone hoilé tái faribá. 2000 bosór, 3000 bosór, zetodin mone hoó etodin tái faribá. Etodin baade eddin no eddin duniyar maiya muhábbot ín sári tuáñttú hóborot zagói foribó, zagói foribó. Mor muhútaram buzurg dustó, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore Allaye táibar ofar íba dil né no dil? Mogor yar foriyó ki hoiyé? "Fa innaka mayyitun." Eddin no eddin zagói foribó. Yar baade hoódde, "Ó bái Muhammod, wa'mal ma cita fa innaka majziyun." Ó nobi, duniyair mazé tuñí ze amol goríba goró, bála amol goillé bála amolor, bura amol goillé bura amolor, duniya yiánottú zonor fore Allah Robbul Alamin hóboror zindigi céc gorónor baade Allah Robbul Alamin, Allah bóle High Court kayem gorí, Allah bóle Supreme Court kayem gorí, Allah bóle joj sáb boni, duniyair mazé bonda ókkole goijjíl de amolor bodola dibo ya. "Wa'mal ma cita fa innaka majziyun." Ó nobi, duniyair mazé bála amol goillé bála amolor bodola, duniyair mazé zodi bura amol goródde óile, e hotá no buzís, no buzís, bura ín honikka no dekér, dóroiya nái. Háilla binná kiyamotor maçor mazé zailé, duniyair mazé ze ze amol goijjé, amolor furussá bodola dibo ya. Ki dibo ze? "Summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun." Allah Robbul Alaminor dorbaror mazé zailé fottí ekzone bóle nizor mukaddomare, nizor nizor dase halotor Allar hañsé tuli dóribo. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, Allah diyé de háyat yián hotón loi zagói, keéngorí zaiboi de yián Allah sára kiyó hoi no fare. ہو رہی ہے عمر مثل برف کم، رفتہ رفتہ چپکے چپکے دم بدم۔ ہم کہاں سے آئے ہیں اور پھر کہاں جائیں گے ہم؟ دفعہ دفعہ زندگی میں غور کرنا چاہیے۔ Ó musolmanor jamaat ól, Allah diyé de háyat yián boro dami háyat. Allah diyé de háyat yián tuñí bála amol goillé yó furai zaiboi, tuñí zodi hudar naformani goillé yó furai zaiboi, háyat yián furai zaiboi de hoi oddo no faribá. Háyat yián bóle borofor dhoilla, kiyór dhoilla asé? Borof zendilla fekeçottú bair goijjó, galor mazé dilé yó yián de asé, borof no táibo, óri zagói asé asé, keén asé? Yá mor muhtaram buzurg dustó, galor dase dari kes accíl, sáda ói zargói hoói no faro. Matár mazé accíl de sul, kesa accíl de kesa sul, asté asté sáda ói zargói. Ó musolmanor jomaat ól, ana dóri sailé tuñí buzí no faron né? قدم سوی مرقد، نظر سوی دنیا، کدھر جا رہا ہوں، کدھر دیکھ رہا ہوں۔ Aijjó ken húdar naformani sári no faror, galor dari fai zargói, matár zul dase furai zar, fuana ói zargói. Ó musolmanor jomaat, aijjó foijjonto ki mosóit goli no faror, aijjó foijjonto ki Allah zua kéla sári no faror. Mor muhtaram buzurg dustó, duniyair mazé yián Allah diyé de hayat yián limit dóra. Duniya yiánottú zonor fore Allar nobire formade, "Ó bái Muhammod, duniyair mazé ze amol goríba, amolor hámaha bodola diya zaibo ya." Nek amol goillé nek amolor bodola. Onora zará wazor mazé aiccón, iínor bodola yó Allah dibo né no dibo? Keén hoó ze, nek amol goillé duniyait laf, akérotot laf, duniyait laf ze, akérotot laf. Allah Rabbul Alamine formar, "من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون." Allah Rabbul Alamine formadde, ó musolmanor jomaat ól, nek amol goillé, bála amol goillé, duniyailla yó laf, akérotolla yó laf. Allah Rabbul Alamine dhak der, ó musolmanor maiyafua morotfua, tuáñra zudi duniyair mazé nek amol goijjó de óile, bála amol goijjó de óile, Allah bóle duniyair mazé tension sára, duniyair mazé Allah Rabbul Alamin ekkán bóle cántir zibon nosib goríbo. Subhanallah. Yá añára cánti tuaidde, ocánti tuaidde? Keén hoó ze? Cánti tuaidde né ocánti tuaidde? No mati. Cánti lar né náki no lar? Amonor sáñte ekkán zibon haçaibólla, dhor sára zindigi goríbolla, bekkúnottú mone hoór né no hoór? Hoór de né? Tóile añára dhor sára cántir zibon keéngoillé gorí faijjúm de? Zua kélai kélai táile gorí faijjúm né? Náki nomás dua no fori no fori, ílla de asé zeén mone hoó solile, cántir sáñte zibon gorí faijjúm? Allah formadde, ó imandar maiyafua morotfua ól, "من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن." Honó uggúa mumen maiyafua morotfua zudi duniyair mazé nek amol goijjé de óile, nek amolor bodola Allah bóle حياة طيبة. Allah duniyair mazé cántir ekkán zindigi, amon ola zindigi, Allah bóle tension sára zindigi gorá faibo ya. Subhanallah. Tóile añára cánti tuaidde óile duniyair mazé añárattú ki amol gorá foribó? Enke mate de manúice. Cánti laadde óile ki gorá foribó ze? Nek amol gorá foribó. Sahabaye keram ridwanullahi taala anhum ajmain Mokkar zominor mazé táite holla uzu gorí hotá hoói no fare. Azadir sáñte nomás fori no fare, mosóidor mazé zai no fare, ezzon loi ezzon dola ói hotá hoói no fare. Mokkar zominor mazé táite 13 bosór fán. Lasottú zettór mazé Allah Rabbul Alamin hijorot gorí zaibólla hoiyé, sahabaye keram ridwanullahi taala anhum ajmain ezzon ezzon gorí Mokka sári zettór mazé Modina giyói, Modinar mazé zonor baade yó sairó dhagottú bóle ducmon ókkole berai dóijje. Modina zaiyóre sairó dhagottú ducmon ókkole ki dóijje ze? Mokkar gúne Modina zai hámla goríbolla toiyar óiye. Modinar atrafor mazé zedún Yuhúdi ókkol asé, hún bekkún Rosúlor ducmon boni giyói. Rosúlullah sallallahu alaihi wasallamor óite loi Sahabaye keram ridwanullahu taala anhum ajmain, itarar loi zettót mazé ducmon foida ói giyé goi, itarare hámla goríballa toiyar. Ítara Modinat zai baade yó cúndor gorí soli no farer, dhor sára gúm zai no farer, dhor sára soli no farer, sob somoi ítara redi ói táke, hotó no tái mukabela gore, e mukabelar juab dibálla ítara 24 gónta bóle toiyar táito, subhanallah. Mokkattú giyói de dhor loiyóre Modina Córif, Modinar mazé zaiyóre yó azadir sáñte, cántir sáñte gúm zai no farer. Sahabi ókkole Rosulore zai hoódde, "Ó Rosul, añárálla eén ekkán thaim no aibó né giya, ze thaimor mazé Allar dhor sára e duniyar dhor iín añárar kolobottú baáir ói zaiboi de, dhor sára tái fari de, dhor sára zindigi gorí fari de, dhor sára solafira gorí fari de, éilla ekkán din añárálla no aibó né ki? Náki añára zibon bór éilla dhoror sáñte zibon gorítam?" Eén hoói zettót mazé Allar Rosul sallallahu alaihi wasallamottún sahabi ókkole fusár lor. Ettór mazé mor muhtaram buzurg dustó, Allah Robbul Alamin Hozrot Jibrail alaihis salatu wassalamore Kuran Córifor ayat loi fathái. Allah formadde, "Ó nobi, one onor ummot ókkolore hoói do, وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات." Allah Robbul Alamine formadde, "Ó nobi, one onor ummot ókkolore hoói do, aññí Allah wada goillám de, imandar maiyafua morotfua ókkolor loi, zuúne iman aní baade, Allah wada gorédde ó maiyafua morotfua loiyóre, ze maiyafua morotfua Allar uore iman anonor baade, وعملوا الصالحات, iman aní baade nek amol gorédde óile," ki hoódde? Allah wada gorédde, Allaye wada goijjé de, imandar maiyafua morotfua honnún loi, zuúne iman aní baade, éilla de asé iman nan loi boi no táki, وعملوا الصالحات, zará iman aní baade duniyair mazé bála amol gorér, duniyair mazé nek amol gorér, Allah éilla imandar maiyafua morotfua loi wada gorédde, ليستخلفنهم في الأرض. Allah bóle hámaha hámaha zominor bóle girós banaibó, zominor mazé holla tuli hotá hoói fare de, éilla bóle zominor hókumot dan goríbou, subhanallah. Ki goillé goríbou de ze? Allah hoódde iman aní baade bála amol goillé, aññí Allah duniyair mazé holla tuli hotá hoói faro de, duniyair mazé hókumot gorí faro de, éilla aññí tuáñráre zominor girós banaiyum, zominor de asé aññí tuáñráre hólifa banaiyum. Ó Arkanor musolman báiyain ókkol, añáráttu zodi duniyair mazé éilla holla zodi usu gorí solto mone hoódde óile, duniyair mazé zodi añára yó uggúa koum de yían duniyair muúntu forisoi dito mone hoódde óile, zua kélat táile, Húdar naformani gorát táile, honódin no faijjum, honódin no faijjum. Mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ókkol, cánti lager hoói thík asé, cánti ze zagar mazé raikké, ze ham goillé Allah cánti raikké, ham yíanore zodi bad di oinno zagar mazé cánti tuaidde óile, zeilla niki biya no gorí baade fuar acá goillé honódin fua faibó né? Keén hoó ze? Hoódde huzur uggúa, huzuror hañsé bóle manúic uggúa ki? Hoódde huzur, añálla ekká dua goró na, uggúa fua faifán. Huzure hoódde thík asé za. Dua goillám tolla, íde giyói góror mazé, ek mac dui mac baade abbar aiccé, "Huzur, fua de no fai, ekká fua faibálla dua goró na." Huzure bóle, "Foro sual ódde, biya goijjó né?" Hoódde, "Huzur, biya de no gorí." Biya de no gorí. Yá mor muhtaram buzurg dustó, huzure zodi dua goillé yó, tuñí biya no goillé zibonot fua faiba né? Yá mor muhtaram buzurg dustó, añárattú zodi duniyair máze illa insánor dhoilla decitta boni zibon zodi goittó mone hoó, وعملوا الصالحات, aññí edde onottún nek amol gorá foribó. Ki gorá foribó ze? Yá añára nek amol, nomás foredde ítara buzedde ek nombor yián nomás, madrasa goredde ítara hoódde yián nomás, yián de nek amol, toblig goríya hoódde toblig gorá ekkán de nek amol, eén hoó né nohór? Mor muhtaram buzurg dustó, nek amolor bútore beca beci amol asé. Sahabaye keram zettót máze Rosulor hañsé zai, Allar nobir hañsé cekayet goijjé, sahabaye keram Mokkattú Modina hijrot gorí zai, ítara nomás fori fori boi tákkil de né? Náki tobligor gaththí loi zai boi tákkil de? Ó musolmanor jomaat ól, Allar nobi óite loi sahabaye keram Mokkattú Modina hijrot gorí zai, zibonor máze nomás no sáre no sáre, nomazor fúañti fúañti ducmon ól loi zuddo goijjé, zuddo goijjé. Keén hoó ze? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah formadde, ó musolmanor jomaat, من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Nek amol goille ekkán laf, duniyabi laf, yián óilde Allah formadde, tuáñra duniyair máze cántir sáñte zibon gorí faribá. Añára zodi nek amol no gorí, illa zodi Húdar naformani gorí gorí zodi cántir zindigir acá gorí de óile, honodin cántir zindigi no faiba. Cántir zindigi Allah raikké de nek amolot. Sahabaye keram ridwanullahu taala anhum ajmain duniyair máze ítara iman anonor fore beci hoctho faiyé. Mokkattú Modina zai baade yó kafer óle beca beci duk diyé. Ítara iman anonor baade bála amol goijjíl de tolla Allah Robbul Alamin uggúa uggúa sahabire ekkán ekkán decór president banaiyé. Banaiyé né no banaiyé? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah formadde, كما استخلف الذين من قبلهم. Ó nobi, tuáñr ummot ólore hoi do, ítara zodi iman ani baade nek amol gorédde óile, aññí Allah ene hoóidde no, yar age zeilla niki zominor girós banailam, zominor máze hókumot goróya banailam, eilla ítara yó iman anedde óile, iman anonor baade nek amol zodi gorédde óile, aññí Allah e gos sára, tos sára, monnanore cóñço gorí boi táikke de, unore yó aññí zominor president banaiyum, subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, Hozorot Umar rodiyallahu taala anhu gura duniyair oddók decór de asé badcá accíl, éilla Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu ek ek sahabi ek ek elakar de asé gobornor zimmadar boinné né no bone? Aijja mor muhtaram buzurg dustó, zune de asé holla tuli hotá hoi no fare, zune de asé ek hottá hái bade ar hottá háibolla no fa, hor ezzor bade ar ezzor findi no fare, ítara iman anonor bade nek amol goijjíl de tolla hayatan toiba, Allah izzot wala zindigi diye né no de? Ó Rohingya musolman báiyain ól, Arkanottú hijrot gorí ai Bangladecor muhajir kemor máze zibon goródde, duanor girós bonili, éilla de asé sóorir girós bonili, sár bonili, mogor de asé hotá no buzís, yián tuáñlla azadi no, yián tuáñr dec no de tolla. Tuñí zeto boro malik boniba bono, inor ek foicár uddú dam nai. In loi tuñí Bangladecót táile holla tuli honodin hotá hoi no fariba. Fariba né? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah formadde, عملا صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. Cántir zindigi goittó mone hoilé, azadir sáñte solafira goittó mone hoilé, dhor sára zodi zibon goittó mone hoilé, Allah formadde nek amol gora foribo, Húdar naformani cúri diya foribo. Allar naformani ki diya foribo ze? Cúri diya foribo. zaibou. Tóile nek amol goille ekkán laf, yián óilde cántir sáñte zibon gorí faijjum. Toiba, hayate toiba mani Allah amonor sáñte tension sára zindigi gorí faribár moto Allah añáráre toufik dibo, subhanallah. Dui lambor or mazé formadde, "ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون." Allah formadde, yián to duniyabi laf, nek amol zodi goródde óile, ailla binna kiyamotor maçor mazé zaile, Allah bole fottí ekkán nek amolor bodola Allah bole dibo, subhanallah. Duniyair mazé cántir zindigi gorí faribá, akérator mazé zaile nomaz foijjé de inor sóab furu sóab dibo ya, tobligot gila de inor sóab furu sóab dibo, Kuran foijjé de inor sóab dibo, illa de asé zakat dila de inor sóab dibo, illa duniyair mazé zedin nek amol goijjíla, Allah bole inor bodolat Allah en ekkán jonnotor girós banaibo, وجنة عرضها السماوات والأرض, ze jonnot sát tabka asmanore meli dile, sát tabka zominore meli dile zettór óibo, Allah Robbul Alamin duniyaittú zodi nek amol gorí zodde óile, Allah bole eto boro jonnotor girós banaibo. Subhanallah. Allah Robbul Alamine Allar bonda ólore jahannamot dibolla no sa. Allaye sa de Allar fottí uggúa bonda jonnotot zouk, jonnotot dibolla buli Allah dhoilla bodhoilla bana ektiyar gorí Kuranor mazé tuli dóri Allah pake formadde, ó iman ainno de maiyafua morotfua ól, Allah formadde, وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Allah Robbul Alamine formadde, jonnotot zaibolla diyan ham goró, howan ham? Ekkán óilde guná goijjó de óile, guná iín gorí boi no táikko, guná zodi goijjó de óile, guná iín loi góror mazé boi no táikko. Allah formadde, en hodin ham goró, ze ham goródde óile Allah Robbul Alamin tuáñrar guná maf gorí di fele. Guná ki gorí di fele ze? Hodin guná asé de nek amol goille ene maf ói zagói. Hodin guná asé de ki ze? Sógira guná ari. Ki guná ze? Sógira gunálla ki gorá no foribó? Touba gorá no foribó. Allah taala otometik bála amol goille ki gorí di fele ze? Maf gorí di fele. Zilla Rosul formar, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من توضأ فأحسن الوضوء خرجت خطاياه من جسده حتى تخرج من تحت الأظفار. Allar nobi Muhammod Mustafa formadde, hono uggúa musolmanor maiyafua morotfua cúndor gorí sunnot torika loi ozu banaiyóre, na buzó ze? Ozu banaiyé de óile, ozu bananor zoriya Allah Robbul Alamin ibar bole nogor córe foijjonto guná táile Allah bole guná iín maf gorí dibo ya. Ozu banaile foijjonto hodin guná ki zagói? Maf ói zagói, ozur zoriya guná ki zagói ze? Zori zagói. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi, nam fúinno no ze? Iba honnúa? Abu Hanifa bud imame basafa, asiraje ummatane Mustafa. Imam asé de sairgúa boro boro. Añárar Imame Azom Abu Hanifa rahmatullahi alaihi, Allahu Akbar. Iba bole asóror nomás fori boiccí, juan fua uggúa uzu banar. Uzu banar de saá de fua iba uzu banar de, uzur faní foredde, uzur fanír fuañti fuañti guná maf ói zargói de, guná zori zargói de, sugé deikké, subhánallah. Imam Abu Hanifa sáb rahmatullahi alaihi fua ibare dhaikké, dhaki baade hoódde, "Ó futu, tui azi óite zena no goris, zena no goris." Ki no goris hoiyé ze? Fua iba taajjub ói giyé. "Huzur, añí zena gorí de, one keéngorí zano?" Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaihi formadde, "Ó futu, tui uzu banadde, uzur fanír fuañti fuañti añí sugé deikkí de Allah tor zenar guná maf gorí diyé ya. Uzur fanír fuçar fuañti fuañti zenar guná iín ki giyé zori giyé de añí sugé deikkí." Hono manúic bole Imam Abu Hanifa sáb rahmatullahi alaihir muúntu ki no banaito? Ozu no banaito, Allahu Akbar, hoto boro imam. Musolmanor jamaat ól, Imam Abu Hanifa rahmatullah alaihi hoódde íba hoto boro manúic hoi faro né? Manúic uggwar biruddé bóle, Imam Abu Hanifa sáb rahmatullah alaihi nas ganor biruddé fotuwa diye. Kiyór biruddé ze? Nas gan haram né halal? Haram né halal? Jayez né najayez? Tóile haram óiye dé óile musolmane nas ganin ekka ekka saár né beci saár? Fualla buanibar somot de ek din no, dui din, tin din, sair din foijjonto raite rait bór nas gan bar né no bar? Kiyá hoó ze mar muhtaram buzurg dustó, neka hoó de yián ekkán ebadot. Neka hoó de yián ki? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. Rosule formádde, ó mor ummotor jamaat ól, neka hoó de yián añí nobir ekkán sunnot. Zará añí nobir sunnot falon no goríbo, nekattún zará dure táibo, un bóle Rosulor ummot no. Subhanallah. Ze neka goille manúic ólor iman bóle oddók kamel ó. Iman ki ó ze? Honó uggwá manúic zodi neka goijjé dé óile, nekar zoriya Rosule formádde íbar iman oddók ki óiye? Kamel óiye. Ar oddók baki asé diya. Tóile neka gora hoó de yián dhoóñr ebadot né cóñço ebadot? Ó musolmanor jamaat ól, ze neka ebadot, ze neka gora Rosulor sunnot, éilla neka goraibar somot de añára de asé ek din no, dui din, tin din foijjonto ze nas gan ól bair, tóile añára ebadotor fúañti haram miyailam de no né? Ze nas ganoré mithaibólla, duniyaittú de asé nas ganin mithaibólla. Allar nobi formádde, وإن الله أمرني ربي عز وجل بمحق المعازف. Rosule formádde, ó mor ummotor jamaat ól, Allah añáre especial ahéri zomanar nobi banai, Hátemul Ambiya banai, Allah añáre duniyair máze fathaiye dé, ekmatro duniyaittún nas gan mithai felaibólla. Ó musolmanor jamaat ól, éilla nas ganin zodi añára zodi musolmanor góror bútore golai dé óile, añára keéngorí nobir ummot óilam hoó sai? Ze nobiré Allah duniyair máze fathaiye dé, nas ganoré duniyaittún mithaibólla. Añára zodi nas ganin zodi fuaindólla buanibar cót nas gan zodi tomaca gorí dé óile, fuar zodi sunnot goraibar cót añára zodi nas gan gorí dé óile, juan ól fogore fogore gan zodi raikké dé óile, tóile mar muhtaram buzurg dustó, Allar nobir loi mukabela goijjím fán no óibo né? Allar nobiré fathaiye dé nas gan mithai felaibólla. E nas gan zodi añára din bodin gorí dé óile, ó musolmanor jamaat, añí Allar nobi ói baade, nobir ummot ói baade, háilla binna kiyamotor maçor máze nobir ducmonor fúañti hácor ówa foribó. Yar nobi ókkole nas ganor biruddé zodi honó alem ókkole hoilé alem íbar fisá fore, fore né no fore? Keén asé? Moulovi íba juab di fela foribó. Íba ki di fela foribó tola? Íba kiyá? Biya gorar de íba, íba de asé mutuwalli sáb de, mutuwalli sábolla bekkín jayez, íba mazi sáb de, mazilla bekkín jayez. Keén asé? Mazir pawar asé de, mazir kemota asé de. Héi moulovi, zodi nas ganor biruddé Imam Abu Hanifa rahmatullahi alaire beizzoti goríbolla izzotor malik hon? وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. Izzotor malik Allah, beizzotir malik hon? Allah. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alai madrasattu górot zargói, e tonor máze e maiyafua uggúa bóle burá mikká, no buzó, laçí dóijje, maiyafua ibá enkén zalat diya. Maiyafua uggúa laçí dóri hoódde, "Ó Abu Hanifa sáb, añár cámi uggúar gorár mori zaito sár, ekkená gorí touba goró gaiya na." Hone hoódde? Maiyafua ibá hoódde, "Añár cámi duniyaittú zaibou fán lar, ar bicí din no basibóu fán fán lar. Tuñí zodi zai ekkená gorí touba goráile sóab no faiba né?" Allar woli ól sóabolla fagol né náki no ze? حريص عليكم, sóab hoilé fol, sóabolla bóli zan di félaidde no né? Imam Abu Hanifa rahmatullahi alai sáda sida manúic ói bóli tháijje, maiyafuar górot giyé, Góror mazé golonor fuañti fuañti, góror mazé honikka nái, góror mazé golibar fuañti fuañti, ze dhamic ól bóle fisá foijjíla, úne baáttu tái lok di thála mari félaiye. Baáttu ki di félaiye ze lok di félaiye, lok di baade uzor di félaiye. É arailla farailla manúic ól, sóiya moloi uggúa beçi uggúar górot góillai de. Hé nohói, mor muhútaram buzurgúa dustó, uzor diyóre gundha cundha aní, fulic aníyore bóle, Imam Abu Hanifa rahmatullah alaire dóriyóre, muddhumi kec diye, nari nizzaton kec diye. Imam Abu Hanifa rahmatullah dóriyóre das tánat loigiyé, hoçé loigiyé ze? Tánat loigiyé, maiyafuaré yó loigiyé, ga ga Imam Abu Hanifare loigiyé né? Imam Abu Hanifa rahmatullah alai loizaiyóre ek kamrát raikké, maiyafuaré razai ek kamrát raikké. Imam Abu Hanifa rahmatullahi alai tánar bóle ziyól hánare ebadot hána banai, raite rait bór tahajjudor nomaz forer, Allar hañsé foriyad gorer, zikir gorer, telawat gorer. Raite rait bór ki gorer? Ebadot gorer. Maiyafua hoódde, "Allah, sámainna hoóggua thiyalla bóli, eto boro Allar woli ibáre ken aññí beyadobi goillám, ibár loi ken aññí engorí mani ibáre ken duk dibolla sailám, ibáre zodi aññí duk didde óile, من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب." Allah Rabbul Alamine hádise kudusir mazé formadde, honó uggúa manúic zodi Allar woli ólloi ducmoni goródde óile, Allar háñthi banda ólloi ducmoni goródde óile, Allah pake formadde, "Ó duniyar manúic ól, فقد آذنته بالحرب." Honó uggúa zodi añár háñthi banda loi, Allar zodi woli ólloi ducmoni goródde óile, beyadobi goródde óile, Allah nize baze Allah bóle ítaralloi zuddó goríbo. Subhanallah. Allah ki goríbo ze? Allah zuddó goríbo. Ar muhútaram buzurgúa dustó, Imam Abu Hanifa rahmatullahi alai tánare zettór mazé ebadot hána banai félaiye, maiyafuar dilor mazé dhor goli giyé goi. Maiyafua bóle, "Accá, accá, hoódde huzur, aññí no buzí gundha ólor fáñdot fori, onore beizzoti gorí, tána foijjonto aní félai. Ó huzur, one no dhoraiyó, aññí de asé hailla beinna kúçot tulile, one de asé añár loi burai no goró bóli aññí hoiyúm, burai no goró bóli aññí hoiyúm." En hoiyóre ar Imam Abu Hanifa rahmatullah hoódde goijjó de yián to óigiyoi, onor gan ki? Óigiyoi, mogor ekkán rasta asé. Hoódde ki? Maiyafuaindór akol baçí. Añár góror bibi zibá asé, íba yó buzí félaibo, se cóndo goríbo. Ki goríbo ze? Ói falla, noóile ar ekela ka? Cóndo goríbo ei hísabe, tottú age íkka sinta gor. Tui gaat diyódde burá íba gaat di, añár górot za, fulic zibá daraga asé, íbaré hoibí de, "Ó daraga bái, añáttu dudór batthon dhonar, dudór batthon dhonar de kiyá, fua górot táigiyoi, fua hañdedde tolla, aññí ekkená gorí górot zai fuawáre dud hábaiyum boi, tuñí yó añár fuañti aiyó," en hoi, fuliccaré loiyóre tor górot no zabi, añár górot zabi, añár góror mazé zaiyóre, tui gaat diyódde burá íba, añár bibiré gaat diyai, tui añár góror mazé tákibi, añár bibiré fulicor fuañti tánar mazé fathái dibi. Íba hoódde, "Huzur, one zeén goittó eén aññí goijjúm, noóile Allar gozob aiyé añáre dóribo, añáttu eén dhor lager." Eén hoi mor muhútaram buzurgúa dustó, maiyafua ódde fulicoré birai giyói de Imam Abu Hanifar górot, bouwóre bekkín buzái, bouwóre burá íba di, tánar mazé aigiyé goi, beinna zettór mazé kúçot tuille, joj sábe hoódde, "Ó moloi sáb, tuñí uggúa moloi sáb óiba de, Allah mana goijjé de no né, ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة." Zenar hañsé no zaito hoiyé de no né, tuñí uggúa singel maiyafua, zibár góror mazé honó furuc fua nái, Allar nobi formaiyé de no né, لا يخلون رجل بامرأة إلا كان ثالثهما الشيطان. Ze zagar mazé uggúa begana maiyafua, eggúa begana maiyafua edde morotfua asé de óile, Allar nobi formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, eçé bóle tin lombor mazé cóitan dalal táke." Ze zagar mazé Rabiya Bosori dóro, Háson Bosori, ítarattú aró boro buzurg óibo na? Amir sáb, tará Háson Bosori dhíla buzurg óibo na? Keén hoó ze? Maiyafuain añárar eçé behóde kiba taalim goré de cúkkurbaré. Íba bosór sile bar no de, íba tin din bar no de, áto dahá no za, théko dahá no za. Íba buzurg óiye hoilé yó Rabiya Bosori dhíla buzurg óibo na? Allar nobi formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, maiyafua zodi Rabiya Bosori óiye dé óile, morotfua zodi Hásan Bosori óiye dé óile, ítara zodi singel zagar mazé duní zon dol óiye dé óile, لا يخلون رجل بامرأة إلا كان ثالثهما الشيطان." Allar nobi formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, maiyafua de morotfua ze zagat táke, eçé bóle mazkáne cóitan dalal táke." Hon táke ze? Etólla Allah maiyafuaindóre góror bútore táite hoiyé dé. Kiyá? Maiyafua zodi górottún bair óiye dé óile, morotfuain basi no faribó. ما تركت بعدي فتنة أضر على الرجال من النساء. Allar Rosule formadde, añár ummotor morotfuaindólla duniyair mazé sobse hótornak jinis, bairas jinis, duniyair mazé eri zaidde ekmattro maiyafuain. Ki bole ze? Etólla Allar nobi formadde, فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. Ó morotfuaindór jomaat ól, duniyaittún dure táiba, maiyafua cóitan zatittún dure táiba. Kiyá? Maiyafua zodi muúntu foijjé dé óile, etónor mazé tuáñr imane tuáñre kontrol gorí no faribó. Kiyá ze saiya, duniyair mazé añára abbe buzurg ói ói, e zobanar buzurg bekkún milaiyóre sahabi ólor moto bóle. Keén ze? Ebbe uggúa adana dorojar sahabi, adana dorojar ki ze? Sahabi ólor bútore Amire Muawiya rodiyallahu taala anhu ze, honnúa ze? Amire Muawiya rodiyallahu taala anhu, íbar somporke dhoilla bodhoilla hotá kiyá, Hozorot Ali rodiyallahu taala anhu zuddó goijjíl dé, ei hísabe bout zone íbar uore elzam laga. Ki laga ze? Elzam laga. Ekzone fusár lodde Abdullah bin Mubarek rahmatullah alaihittún. Hattú ze? Abdullah bin Mubarek rahmatullah alaihittún fusár lodde, "Huzur, Amire Muawiya dami óibo né, náki Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alai?" Umar bin Abdul Aziz rahmatullah hoódde íba tabiin. Íba ki ze? Tabiin hoódde zuúne sahabi ólore dekké. Háre dekké ze? Sahabi hoódde zuún Rosulor átot iman aní, imanor uore moot óiye, únore hoódde ki? Sahabi. Amire Muawiya hoódde íba sahabi. Hozorot Alir loi zuddó goijjíl hísabe, manúic ókkole íbar somporke bout dhoilla tuhumot lagai hísabe, Umar bin Abdul Azizottún fusár lodde, Abdullah bin Mubarekottún fusár lodde, Amire Muawiya dami óibo né, náki Umaror nati Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alai dami óibo sai? Ze Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alai duniyair mazé hókumot goijjíl de thaimot bakor de sóol fúañti soille, honó bage cáhos nogoré de sóol maribálla, íba dami óibo né, náki Umar bin Abdul Aziz rahmatullahi alai dami óibo, náki Amire Muawiya dami óibo sai? Abdullah bin Mubareke juab dedde, "Ó bái folana, Umar bin Abdul Azizor dhoilla házar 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 duniyait thiya bekkún manúic zodi Umar bin Abdul Azizor dhoilla buzurg ói giyé dé óile, Hozorot Amire Muawiya rodiyallahu taala anhu Allar nobir fúañti zuddó goijjíl de, jihador moidanot zai, thengor mazé dúl foijjíl de, nakor mazé dúl foijjíl de, hín zodi ek sáidottú dile, házar házar Umare Abdul Aziz, Umar Amire Muawiyar dúlor borabor no óibo." Mor muhtaram buzurg dustó, rodiyallahu taala anhu wa radu anhu. Tóile sahabir iman beci mozbut óibo né, náki añárar iman mozbut óibo? Keén ze, eçé Amir sáb, eçé aiccé de bekkún, un bála gún aiccé diya, un bekkúnor iman dola goillé zendilla sokto óibo, un baade duniyai thiyar un bekkún milaiyóre iman zeddúr sokto óibo, yíanore ek dhákottú dile, sahabi ólor bútore ebba adana dorozar sahabir iman ek dhákottú dile, har iman barí óibo? Ó musolmanor jomaat ól, éilla mozbut iman ola sahabi foijjonto maiyafuaindor fitnattún basi no fare, basi no fare. Modinar mazé uggúa húrma biyari accíl, ki biyari ze? Duainna ari, ki biyari ba? Húrma biyari duainna, maiyafua uggúa bóle fordar aiyar nazil óibar age, maiyafua uggúa duanor mazé giyé húrmalla, kiyólla giyé dé ze? Húrmalla giyé dé de, beser diba juan, beser diba ki? Ya hoor beser dun ki juan nú náki burá gun? Honó hoor biyari duainna burá asé né? Nái, bekkún beser dun ki? Juan, juan hoó diba, hath óiye diba ari. Ya maiyafuain zuún hoor kinto za, un juan nún zade né burá gun zade? Tóile ó baázi, keén hoó ze, lal hala baijjé fán no óibo né? Sahabi basi no fare de maiyafuainnottú, yá duanot giyé de eçé. Sahabi uggúa duan beser, húrmar duan, maiyafua uggúa duanor mazé giyé, maiyafua íba zaiyóre húrma kiner kiner, sahabi íba saádde mari íba buri no, íba juan, íba ki? Juan. Etónor mazé duainna hoó de, "Ó afá." Ki bole? Yá afá hoó de né? Gura gura fuain diyo, maidam uggúa hoó de afá. Ki bole ze? Afá. Duainna hoó de, "Ó afá, eçé asé dun beci normel, bútore de asé bála bála házur asé, barikkún hoçé raikké de, gudamor mazé raikké de, keén hoó de gudamot kissú no táke." Ó afá, eçé di dun gommún no, tuáñttú zodi gommún lagedde óile bútore aá foribó. Maiyafua íba sáda sidá maiyafua, íba gommún loibolla bútore goillé, bútore golonor fuañti fuañti, húrma besedde juan fua íba maiyafua íbare dóri, engorí sibi dóri bole kis goilló yá. Kis mani buijjó né? Dóriyoré cuma diya cúru. Etór mazé maiyafua hoó de, "Ó Allar banda, tor hañsé Allar dhor nái né? Tui Allare dhora." Subhanallah. Íba hoó de Allar dhoror nam zettór mazé dóijje, maiyafua íbare sibi dóijje eri di félai, Allar nobir dorbaror mazé giyé, Allar nobire hoó de, "Ya Rosulallah, añí aijja eilla ekkán ham goijjí, Allah Robbul Alamin sahabi íba touba goijjé ar Allah Kuran Córifor ayat loi Jibrailore fathaiye, "Wallazina amanu," Allah formadde, ó musolmanor jomaat ól, "fahishatan aw zalamu anfusahum zakarullah." Ó musolmanor jomaat ól, aijja amar muhtaram buzurg dustó, ze sahabir iman beci mozbut, ze sahabir iman beci sokto, eilla sahabi foijjonto maiyafua fai zodi nizor imanore kontrol gorí raái no fare de óile, aijja añí edde one cók cóme maiyafuaindóre faibolla rol nombor banai banai mobailot marir, marir né no marir? Aijja maiyafua lubi de tolla rol nombor tuai tuai maiyafua mari mari, maiyafua tuaidde zagar mazé añí edde onore zodi maiyafua morotfua ek sáñte ham goríbolla cúzuk diya de óile, bilaire fuana mas sói diya fán no óibo né? Keén hoó ze? Etolla amar muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ól, Allah Robbul Alamin musolman maiyafua morotfuare, imandarore Allah jonnotot dibolla Allah Robbul Alamine formar, Allah formadde, "Wasari'u ila magfiratim mir rabbikum wa jannatin arduhas samawatu wal ard." Ó iman ainno de maiyafua morotfua ól, tuáñra zodi guná goijjó de óile, guná goronor fuañti fuañti eén hodin ham goró, ze ham goillé Robbul Alamin tuáñrar guná maf gorí di féle. "Wa jannatin arduhas samawatu wal ard." Allah formadde, eén hodin ham goró, ze ham goillé tuáñra jonnotor girós boniba, ze jonnot bóle Allah banaiye de, sát tabka zominore, sát tabka asmanore, ekkán loi ekkán eéngorí meli meli dile, zettór óibo yá, Allah bóle ettór jonnot banaiye, e jonnot yíanor zodi girós boinno mone hoó, goijjó de guná ín Allar hañsé touba gorí maf gorai féla foribó. Guná ín maf gorailé no óibo, nek amol gorí gorí jonnotor hásil gora foribó. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, jonnot ekka ekka dhoóñr né beci dhoóñr? Hóde Allaye sát tabka asmanor dóri sát tabka zominor ettór ká mesal diye, yáttu aró dhoóñr no niki? Mufassirin hozrot ókkole formadde, añárálla sobse boro jinis ín asman. Keén hoó ze? Asmanottú aró dhoóñr honó añára jinis dekír niya? Mesal dito sailé añáráttu asman diya foribó de kiyá? Asman beci dhoóñr de tolla, mogor jonnot hottór hoói faro né ze? Allah Robbul Alamine Hozrot Jibrail alaihissalatu wassalamore banaiyóre 600 fak diye, hocót ze? 600 fak diye. Hozrot Jibrail alaihissalatu wassalame Allattú eddin fusár lodde, "Ó Robbul Alamin, one ze jonnottán tuáñr nekkar bonda ókkololla banaiyó, jonnot yían hottór de yían, ó Allah, añí Jibrail ottóka gúriyóre saitó monor, saitó monor." Hone hoódde ze? Jibrailor dhoilla ferestaye, zibáre 600 uribálla fak diye Allaye, íbare Allaye hoódde, "Ó Jibrail, tui jonnot agagura gúri sai farodde, eddur cokti añí tui Jibrailore no di." Hare no de bóle ze? Jibrailoré no de. Etór mazé Jibraile hoódde, "Ó Robbul Alamin, añí cesta gorí saiyum." Allah hoódde, "Thík asé, cesta gor." Hozorot Jibrail alaihissalam espid diyoré, age Jibrailor espid buzíballa ekkán hotá fúno. Allah Robbul Alaminor poigambor Yusuf alaihissalam, honnúa asé? Yusuf alaihissalam báiyain de zeéñtte hobor giya fanír kuar mazé félai der, hoçé ze? Fath kuar mazé félai der, dúa ar théng bañdí, yá bóle Hozorot Jibrail alaihissalam Sidratul Muntahat, hoçé ze? Sidratul Muntaha hoódde yián sát tabka asmanor uore Jibrail boói roiyé, zettór mazé báiyain de Yusuf alaihissalamor ar théng bañdí kuat félai diyé, etór mazé Allah dhak der, "Ó Jibrail, Sidratul Muntahat boói no tákis, añár Yusuforé báiyain de ar théng bañdí kuat félai diyé, ze kuar mazé félai diyé, kua íbar tole bicákto afol asé, hóraf januar ól asé yá. Ó Jibrail, añí toré fak di de fakín loi urhán mari, añár Yusuf de asé, fanír mazé foóñsibar age age, fanír mazé théng bazíbar age age, tui Jibrailottú foóñsi Yusuforé baza foribá." Sidratul Muntaha ódintu loi Jibraile uran ham maijjé de, Hozorot Yusuf alaihissalam kuar bóle tolat zaibar age age, Hozorot Jibrail alaihissalatu wassalam kuar mazé ai Yusuforé basai loiyé, subhanallah. Tóile Yusuf alaihissalam basai loiyé de óile eddúr durottu 14,000 bóle korib korib rasta, eddúr cómot zodi aite 1 sekend no lage de óile Jibrailor urar mazé espid hom asé né beci asé? Beci asé de no né? Éilla Jibraile Allaré hoódde, "Ó Robbul Alamin, one onor banda ólolla ze jonnot banaiyó, jonnot yíanoré añáttun guriyóre saitó monor, saitó monor." Allah hoódde, "Urhán mar." Hozorot Jibrail alaihissalatu wassalam cúru maijjé de bismillah hoi, 70,000 bosór uri Jibrailor bóle urani fúrai giyé goi. Jibraile muúmikká barai no fari Allaré hoódde, "Ó Robbul Alamin, one onor banda ólolla ze jonnottán banaiyó, jonnot aró hoddúr asé?" Allah bóle fusár lodde, "Ó Jibrail, 70,000 bosór urilé hoddúr lot faiyós?" Allaré hoódde, "Allah, mattor éilla duwá feli Allah faiyí." Allah hoódde, "Ó Jibrail, añí añár banda ólolla, أعدت للمتقين وجنة عرضها السماوات والأرض." Añár nekkar maiyafua morotfua ólolla, añí Allah ze jonnottán banaiyí, jonnot yían bóle aró, Allah hoódde, "Ó Jibrail, éilla kuthi kuthi aró feliyar muúmikká táigiyoi." Subhanallah. Ó musolmanor jomaat ól, e jonnot yían banaiyé de bóle, أعدت للمتقين. Allah muttaki ólolla banaiyé de, muttaki bonibálla diyan ham gorá foribó, goijjé de guná iín maf gorai fela foribó, nek amol muúmikká táigiyoi de iín gorá foribó. Muttaki haré hoó Allah foriso dor, الذين ينفقون في السراء والضراء. Muttaki haré hoó, ze muttaki ólolla Allah eto boro jonnot yían banaiyé, ze jonnotoré banaiyé de Allah duniyar it loi no, Allah it loi banaiyé de cúnar it loiyóre, éilla dami jonnot yían banaiyé de Allah muttaki ólolla. Muttaki haré hoó Allah foriso der, الذين ينفقون في السراء والضراء. Allah formadde, ó musolmanor jomaat, zarattún táileyo no táileyo, bec táile beci, hom táile hom, goribir abostát, tuangorir abostát, cántir abostát, ocántir abostát, Allar rastar mazé dan goré, Allah formadde íba muttaki, subhanallah. Íba ki bóle ze? Hozorot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha, Allar nobi zettór mazé boyan goijjé, Allar nobi formadde, "Ó Aisha, jahannamor oinottún basibálla eggúa házuror dana óile sodka gorén." Zettór mazé hoiyé, Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha uggúa bóle házuror dana sodka goijjé, uggúa fiañs sodka goríyore, mor muhútaram buzurg dustó, muttaki bonibálla saiyé, subhanallah. Muttaki bonibálla kuthi kuthi tiya dan gorá foribó. Sahabi uggúa bóle hoódde, "Ya Rosulallah, añí de asé añár koumor bútore beci izzotola manúic, añáttu dibar moto kessú nái." Yíañra izzotola buzí de honnúare? Zibáttu tiya foicá beci asé, íte de asé duniyar háram ham bekkín goré, añára ítara beggúnore selút zanai. Ki gorí de? Ítattu ki asé de? Taka asé de, ki asé de? Mor muhtaram buzurg wa dustó, sáhabi ólor nozdiki illa gunor izzot ola no banail. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore hoódde, "Ya Rosulallah, Allah muttokir ek nombor gun hoiyé de, zará Allar rastar mazé beci táile beci, hom táile hom sodka goré. Ó Rosul, añáttu dibar moto kessú nái, mogor dase añí koumor beci izzot ola manúic, añár izzottán sodka gorí félailam. Aziya óite añáre maincé gail dilé añí kessú no hoiyúm. Añáttu ziyán asé yían loi Allar rastar mazé dan goillám, añí muttokir serangot uçílam." Etolla mor muhtaram buzurg wa dustó, muttoki bonibálla buli ek nombor mazé Allar rastar mazé beci táile beci, hom táile hom ki gorá foribó? Sodka gorá foribó. Dui nombor mazé والكاظمين الغيظ, guccá zodi uiththé de óile, guccá inore no solai, guccá hái féla foribó. Imame Husain rodiyallahu taala anhu, Allar nobir nati, jonnotor juwan ólor lidar gonsong, Hozorot Husain rodiyallahu taala anhu, ozu banar bole ze, ozu banaibar somot bandi uggúa engori faní dháli de diya, faní luça thiya gaa fura dháli di félaiye. Guccá ekka ekka uçír beci uçíbo. Keén hoó ze, guccá en uiththé, guccá uiththé ar, ó bazi, ایک زمانہ صحبت با اولیاء بہتر از صد صلوات بے ریا۔ Bála maincór suhubot faile manúic íba ki ói zagói? Keén hoó ze? Damicor fúañti bille damic ó de. Keén hoó ze? ای برادر دور باش از یار بد، یار بد بدتر بود از مار بد، یار بد آرد تو را سوی جحیم، یار نیکو گیرد تا یابی رحیم. Imam Husain rodiyallahu taala anhur góror mazé táikke de maiyafua íba ekka ekka dindar óibo né beci óibo? Imam Husain rodiyallahu taala anhuttu zettór mazé guccá beci uçí giyé goi, maiyafua íba buzi, maiyafua hoódde, "Ó Imam sáb, والكاظمين الغيظ." Allah Kuranor mazé guccá háito hoiyé, keén hoiyé ze? Allaye Kuranor mazé guccá háito hoiyé de no né? En hoiyér ar Imam Husain rodiyallahu taala anhu maiyafua íbare hoódde, "Ó maiyafua, añí guccá no zalaiyum, guccá hái félai." Maiyafua íba abbar hoódde, "Ó Imam sáb, guccá háile no óibo, والعافين عن الناس." Allah maf gorí dito hoiyé. Imam Husain rodiyallahu taala anhu hoódde, "Ó maiyafua, añí toré maf gorí di." Maiyafua íba hoódde, "Maf gorí dile no óibo. والله يحب المحسنين." Allah ehsani goré de, bálai goré de, ítarar muhabbot goré. Tuáñttu yíano gorá foribó. Imam Husain rodiyallahu taala anhu hoódde, "Ó maiyafua, añí toré azad gorí dilam." والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Muttokir ek nombor gun óilde beci táile beci sodka goron. Dui nombor mazé honíkkattú guccá ói dile guccá ki gorí felon? Hái felon. Imam Abu Hanifa rahmatullah hoilam dua, manúic uggúa bole zaiyóre fusár lodde, mosola fusár lodde, Imam sáb faihána miçá né tita, hattú fusár lodde. Ín ebbar no, gúmottú tuli tuli háñtbar fusár lodde. Imam Abu Hanifa rahmatullah hoódde faihána, kesa táile miçá, fúai gilói de asé fañsá, etonor mazé ita abbar hoódde, "Imam sáb, tuñí ki háiyoré test goijjó niki?" Hottór dami zikere. Imam Abu Hanifa rahmatullah hoódde, "Ó folana, añí háiyoré test no gorí, mogor forikká goijjí ya." Keéngorí goijjó de? Faihána zodi kesa táke, miçá táke, masí boiyé de, ki boiyé de? Masí boiyé. Faihána zodi fúai zagói, faihána ín fañsá ói zagói, miçá no aiyé, miçá no táke de Allah masí no boiyé. Keén hoó ze? والكاظمين الغيظ. Guccá uille guccá hái felon, guccá no solon, añáttu guccá uiththé, dhang dhung solai no don. Guccá zodi kontrol gorí faijjó de óile, Allah formadde, والمتقي أعدت للمتقين. Guccá hái fela de muttaki, e muttaki Allah, Allah hoódde añí jonnotoré bani toiyar gorí raikkí. Tin lombor mazé, والعافين عن الناس. Ebbáye ebbáyere ki gorí don? Maf gorí don. Ibá muttaki ólor alamot. Allah formadde, ze musolmane ek musolmanore oforadore, hosurire maf gorí diye de óile, Allah formadde, manúic ibá muttaki, muttaki Allah أعدت للمتقين. Muttaki ólor Allah jonnot bani raikké. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, añárattú zodi jonnotot zaito mone hoó, muttaki bona foribó. Muttaki bonibálla ek nombor mazé añárattún diya tuar gun táa foribó, beci táile beci, hom táile hom. Keén hoó ze, dui sair fañs thiañ no faillé maincóre de asé balai goró, híinor gun. Dui lombor mazé, guccá uiththé ezzonolla ezzonottu, híinore hái fela foribó. Tin lombor mazé de asé, ekzone duc goijjé de óile, háta huzuri goijjé de óile, duk wagaira hoctho diyé de óile, iín ki gorí za foribó ze, maf gorí di faijjé de óile, muttokir hátarot uçí fariyum. Subhanallah. Allah formadde iín goríbo de ibáre, wallahu yuhibbul muhsinin. Allah ehsáni goróyaré Allah muhábbot goré. Subhanallah. Ehétolla Allah Rabbul Alamine añára beggúnoré duniyaittún de asé Allar woli muttoki boni, jonnotor girós boni duniyaittún zaibolla toufik dan gorouk. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا، وإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني، إنك أنت الغفور الرحيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. وأفوض أمري إلى الله، إن الله بصير بالعباد. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اغفر لنا قبل الموت. اللهم ارحمنا عند الموت ولا تعذبنا بعد الموت ولا تحاسبنا يوم القيامة، إنك على كل شيء قدير. Ya Allah, añára hodún gunágar, hotákar, siyakar, badkar, nalayek Allah. Allah, duniyair mazé no gorí den honó guná baki nái Allah. Allah, zani goijjí, no zani goijjí, raitot goijjí, dinot goijjí, áte goijjí, suge goijjí, somosto guná maf gorí do Allah. Allah Rabbul Alamin, Allah, somosto kobira guná loi Allah, tor hañsé touba gorí, añárar toubare toubaye nosuha banai kobul gorí lo Allah. Allah, muúntu asé de hayatot Allah, tui razi ódde amol goríbolla toufik do Allah. Allah, tor naformanittún basibólla toufik do Allah. Allah, añárar kissú baf giyói, ma giyói, dada giyói, dadi giyói, nana giyói, nani giyói. Allah Rabbul Alamin, ó Allah, zedún ekana uctí hoborot giyói, tarár hobor azab maf gorí do Allah. Ó Allah, ful sarator asan gorí do Allah. Moidane hácoror mazé Allah hísab kitabottún hefazot formaiyó Allah. Ó Rabbul Alamin, ó Allah, añárar asé de hayat asé de ma baf, dada dadi, nana nani, sasa zeça, ekana guctí, orori, fuañijja aijja, arailla farailla beggúnor zibonor guná maf gorí do Allah. Ó Allah, fura biccor musolmanor guná maf gorí do Allah. Allah, fura duniyar musolmanor ettefak ettehad óibolla toufik do Allah. Allah, fura duniyar musolmanor Allah, zalemor zulumottún hefazot formaiyó Allah. Allah, zeçé zeçé mozlum ól asé Allah, tor bil gaibot Allah, tarare nusrot forma Allah. Allah, hár kisimor afot bifot bala musibottún hefazot formaiyó Allah. Allah Rabbul Alamin, ó Allah, Bangladecor Allah, fottí uggwá musolmanor guná maf gorí do Allah. Allah, Bangladecor fottí uggwá musolmanore tuáñgor gorí do Allah. Allah, tarare Modinar Ansari ólor fúañti jonnotot zaibar suzuk gorí diyo Allah. Allah, tara añárare ze nusrot goijjé Allah, Allah, inor bodola tor bil gaibottún Allah tarare diyo Allah. Allah, hás gorí Lambaciyar elakat, Allah, zedún gerami báiyain ól asé Allah, beggúnor zibonor guná maf gorí do Allah. Allah, tarar sodori bebsar mazé borkot do Allah. Allah, lekáfora gorédde tarar lekáforar mazé borkot dan goró Allah. Allah, hás gorí aijjar e mojlisot Allah, añára duwa gunágar, ecar ottú óite loi foijjonto hotá hoi de, golti óile maf gorí do Allah. Allah Rabbul Alamin, ó Allah, hás gorí añára Allah uggwá gunágaror muáti, Allah, boro boro alem ólattú loi Allah, murubbi ólattú loi, juwan ólattú loi Allah, Allah, zedún manúic ólattú loi Allah, beggúnor guná maf gorí do Allah. Allah, honó górot perecani táile dur gorí do Allah. Honó ocanti musibot táile dur gorí do Allah. Ya Allah, hás gorí sáhabe dawot Muhammod Iliyas báir Allah zibonor guná maf gorí do Allah. Allah, Muhammod Iliyas báir Allah bibir guná maf gorí do Allah. Allah, tará cami ziri dunuzonor zindigir mazé borkot do Allah. Allah, honó kisimor biyaram ciyaram táile cefa gorí do Allah. Ó Allah, Muhammod Iliyas báir Allah ma baf dunuzon hoborot giyói bóli hoór Allah. Ó Allah, aziya zedún alem ulamare hána hábai, aziya e Kuranor mahfilor sóab ín loi, Muhammod Iliyas báir Allah ma baf dunuzon hoboror mazé foóñsai do Allah. Hoborore Rawzatun min Riyazil Jannah banai do Allah. Ó Rabbul Alamin, Muhammod Iliyas báir Allah mokasede hasanare fura gorí do Allah. Allah, ze niyote waz fora diye niyotore fura gorí do Allah. Fuzi aindor Allah zehena fuza barai do Allah. Ma baf egna usti óurori Allah zedún lage duniyaittú tarar hobor azab maf gorí do Allah. Allah, rizukore faragot gorí do Allah. Hayator mazé, umoror mazé, sehetor mazé borkot dan goró Allah. Allah, zar zar hókkor niyot goijjé Allah, tar tar hókkot kobul gorí lo Allah. Allah, ducmon táile Allah, dusto banai do Allah. Ó Allah, solafira ustad Allah, gari gurar eksidentottún hefazot formaiyo Allah. Allah, modoni tiañ foicár mazé Allah borkot do Allah. Allah, Muhammod Iliyas báir Allah, zedún báiyain ól, Allah, bidecor mazé Allah, tarar jan malore hefazot formaiyo Allah. Allah, illa bala amol beci beci goríballa toufik do Allah. Allah, aziya wazor mahfilore zar zar hókkot diye tar tar hókkot kobul gorí lo Allah. Ó Allah, añárare iman sabor Allah uggwá bái, Allah, Malaysiar zominor mazé foriyóre Allah duniyattún cóhid ói giyé buli hoór. Ó Allah, Allah, monot azza gorí azabor báiyor zibonor guná maf gorí do Allah. Ó Allah, bibire Allah izzot aburu hefazot formaiyo Allah. Ma baf bái boinore Allah sobor cemil ata formaiyo Allah. Ó Rabbul Alamin, Allah, zedún ma boin át tuille tará beggúnor guná maf gorí do Allah. Allah, ze niyote át tuille Allah, tarár niyotore fura gorí do Allah. Allah, cami ólore hédmot goríya banai do Allah. Cami ólore, bibi ólore hédmot goríballa toufik do Allah. Honó górot cádi no de maiyafuain táile cádir bebosta gorí do Allah. Allah Rabbul Alamin, Allah, añára nizor hók loi decór mazé zaibolla toufik do Allah. Allah, Arkanor mazé zedún Allah ham gorér, tarare ettefak ettehad óibolla toufik do Allah. Allah, Arkanor mujahidin ólor zibonor guná maf gorí do Allah. Allah, ducmon zalem ólottún hefazot formaiyo Allah. Allah, tarare zoriya banai Arkanore azad gorí do Allah. Allah, ahérator mazé Arkanot zaiyóre Allah, koborostan mazé dofon óibolla toufik do Allah. Allah, Muhammad Iliyas báiyor uggwá Allah, maiyafua Malaysia bóli hoór. Allah, ziyólottún Allah zoldi raháir bebosta gorí do Allah. Muhammad Iliyas báiyor Allah, ze maiyafua Allah ziyólor mazé asé Allah, kecore asan gorí do Allah. Allah Rabbul Alamin, Allah, maiyafuar Allah, tui Allah zoldi Allah halas óibolla toufik do Allah. Allah, Allah, zedin kec asé inore asan gorí do Allah. Allah Rabbul Alamin, aró illa zedún ziyólot asé Allah, beggún raháir bebosta gorí do Allah. Allah, hás gorí añárar torfóttu tor Habib Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor rouza mubarakot salam de durud foóñsai do Allah. Motor ottór mazé beggúnore la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kolima corif fori fori duniyattú zaibolla toufik do Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.